المؤسسة الجزائرية هي محتاجة إلى تحديات. اليوم on a besoin de l'innovation, on a besoin de la recherche. Et de la recherche, d'abord, c'est يعني من صلاحيات الأولى تاع الجامعة تاع لي شيرشور. حنا سكي دوماج بالك ننتقد شوية ولكن انتقاد بناء ماشي بور فير دي رومارك. أنه اليوم نو شيرشور افيك بوكو دو كاباسيتي. Et on connaît le niveau de nos chercheurs. Donc ils font de la recherche pour faire de la recherche. ولكن لو كان جاو اورينتي بارابور او بروبليم تاع المشاكل اللي تعاني منهم الشركات واللي تعاني منهم حتى يعني حتى المجتمع تاعنا صافا بوكو بلو بروديكتيف دونك صافا دير كو نورمالمون حتى المؤسسه الشركه الفي دو لا رومونتي دانفورماسيون بارابور دي سوجي دو ريشيرش وين حتى المؤسسه الشركه يعني كي بوف ميم فينونسي لي بروجي دو ريشيرش دونك على فان تو موند اي غانيون لو شيرشور ما دارش اون تيز برك بور دو غراديواسيون ولكن دار اون تيز كي فا ريالمون ماذا به يشوف لا تيست تاعو تتجسد في الواقع ماذا به لا تيست تاعو يشوفها كوم ان بروجي sur le terrain, moi je pense que à la fin tout le monde est gagnant, monsieur le ministre. Et c'est ça l'objectif. Thaniyan, حنا لازم نمدوا يعني رؤية جديدة ولكن نمدوا دو ليسبوار à notre étudiant en le rassurant, en l'accompagnant. Et par rapport à ça, vous avez يعني عندكم des structures importantes au sein des universités. C'est les maisons d'entrepreneuriat, vous avez يعني درتوا des structures qui sont importantes. Ça, les structures, il faut qu'ils soient accompagnées, نفسي تكون فيه مرافقة ميدانية. Ou à travers les opérateurs économiques. Ça veut dire que le chef d'entreprise, Lyon, Jawart, laisse mettre au sein de l'université, partager les expériences avec l'étudiant. Il a de la théorie, il manque de la pratique. Et en même temps, partage d'expériences qui va lui permettre, Lyon, de gérer le problème de l'étudiant, ou de l'étudiant. اوتوماتيكمون مشروع اللي ينجم ينجح فيه الى بوزوان كي سوا اكومباني بار ان شيف دونتربريز اللي يعطي له اولا اوني جو سوي ان جون اونتربرونور في حياتي نضت وطحت سكي نورمال دونك دون لا في يا باك دو بوزيتيف قال اون في دي فوت Et on apprend de nos erreurs, et c'est ça la vie. Mais on voudrait partager cette expérience avec nos élèves, nos étudiants, pour qu'ils ne fassent plus les mêmes erreurs, et leur donner, aiguiller sur le chemin le plus court. Ça, c'est important. Donc, c'est l'occasion, mais on doit créer un climat de confiance entre ces deux institutions, parce que chez les gens, il y a يعني في مجلس التجديد الاقتصادي الجزائري هو انه نقعدوا في خدمه البلاد في خدمه الاقتصاد في خدمه الشعب واليوم نو زافون يعني كاين تسهيلات اللي راه موجودات دونك اليوم يا بوكو دو فاسيليتاسيون كيزون ايتي مي على ديسبوزيسيون دي زونتربريز